Nyob zoo na, hmo no kuv yuav los qhia rau peb, peb yuav npaj dab tsi ua ntej thaum peb los chạy tau quảng cáo saum Facebook na yom. Thib ib na yog peb yuav tsum npaj muaj ib tug trang fanpage na yom. Peb tsum mus tạo ib tug trang fanpage na, tối ưu peb tus trang fanpage ko kom mus raws li tus tias chủ đề peb cov khoom peb yuav coj mus muag thiab coj mus chạy quảng cáo na. Ces peb yuav tsum muaj cov nội dung hais tias yog ảnh thiab video na coj mus đăng saum peb tus trang fanpage ko na. Thib ob peb yuav tsum npaj mas yog ib tus tài khoản ngân hàng na yom. Peb yuav tsum muaj tus tài khoản ngân hàng no thaum peb mus chạy peb thiaj li nạp tau nyiaj mus tau peb tus tài khoản chạy quảng cáo peb thiaj li chạy tau na. Tài khoản ngân hàng mas koj muaj tsawg tus los yeej tau na, tab sis yog tias yuav tsis tau muaj mas yuav tsum npaj muaj ib tug na. Thib peb na, thib peb ces koj yuav tsum npaj tias mus tải lub app MoMo na yom. Lub app MoMo no mas koj mus tải tom CH Play los na, ces koj đăng ký ib tug tài khoản na, koj đăng ký ib tug tài khoản MoMo na. Ces li no na, peb yam na, peb yam koj yuav tsum npaj thaum koj yuav los chạy tau quảng cáo Facebook na. Thib ib yog ib tug trang fanpage na, thib ob mas yog ib tug tài khoản ngân hàng na, thib peb mas yog ib tug tài khoản MoMo na. Peb yuav tsum muaj peb yam no, ces thaum ntawd peb thiaj liên kết tau thiab thiaj mus chạy tau quảng cáo na. Yog koj tab tom tsis tau taub qhov twg, koj tias koj xav chạy quảng cáo, koj tab tom tshuav qhov twg ua tsis tau na, ces koj los nug kuv na, ces kuv mam li hướng dẫn rau koj na. Sib ntsib dua na.